Te cuesta dormir aunque estés agotado, quizás solo necesitas escuchar el sonido adecuado. Cuando tu mente está sobreestimulada, las ondas cerebrales se mantienen activas, dificultando el descanso profundo. Resultado, insomnio, ansiedad y poca energía al despertar. La clave, escuchar frecuencias teta o delta antes de dormir. Estas ondas naturales ayudan a calmar la mente y facilitan respiración profunda antes de dormir. Funciona como un botón de apagado para tu mente. Al descanso guarda este sort y úsalo cuando el insomnio aparezca. Y si te ha servido, comenta y suscríbete para más tips de bienestar.